Na iVola Tabu. Na wekaqu, vica na iVola Tabu e tiko qori mai vale? Vica? Ra vakaivolatabu tiko ira na gone era dau rawa ni wili vola? Se ra vaka textbooks ga? Sega tu nodra iVola Tabu. Year 13, year 12, year 11, year 10. O ira sa vaka rawa ni wili vola. Tiko nodra iVola Tabu se sega? Vakacava na kena dau maroroi mai vale? E wiliki tale tiko ga na iVola Tabu se sega? Na ivola oqo, o koya duadua na noda idusidusi. Koya tale ga e tukuna tu vei keda na sala meda muria. Sa ivola dina ka tu kina na ka e baleti keda na tamata. Koya tale ga na vosa oqo, o koya e tudei ka tawamudu ena Maciu 24:35. Takali o lomalagi, takali o vuravura, noqu vosa ena sega ni takali. Ena Josua wase 1, ena tikina e 9, a ivola ni vunau oqo me kakua ni yali ena gusumu. Vakanananu kina siga kei na bogi. Vakabauta na veika kece sa volai tu kina. O na qai tamata yaco, kalougata ena veika kece ga ko vakayacora ka cakava. Kemuni na veiwekani lomani, na iVola Tabu na ka e ceguvi. Vosa vakalougatataki mai vua na Kalou. Ena karua ni Timoci wase 3, tikina e 16. Sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga. Sa yaga oqo me ivakavuvuli me vunauca na ca, me ia kina na veivakadodonutaki, me ia kina ka veivakavuvuli ena ka kece ga e dodonu. Vakarautaki kina na tamata ni Kalou me vakarau tu kina veika vinaka kece ga. Na iVola Tabu, na iVola Tabu, na iVola Tabu na vosa ni Kalou. Tukuna o Jisu, sa sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga, sa bula ga ena vosa kece ga e lako mai na gusu ni Kalou ena Maciu wase 4, tikina e 4. Kemuni na veiwekani, na nomu bula vinaka e tiko ga ena iVola Tabu, baleta e tiko kina na vosa ni Kalou. Dua mada na noda vakasausau e kea. Vosa ni Kalou, qai nanuma na iVola Tabu. Mate o iko, bula tu ga na vosa ni Kalou oqo. Kama na nomu vale, kama o iko, Vola Tabu ena sega ni kama. Vola Tabu ena sega ni kama, kama o iko. Ya na ka e duatani kina. Vakamareqeta, maroroya, sa dua na nomu iVola Tabu, maroroya. Baleta oqori na ka era mate kina e lelevu ena imatai ni yabaki drau ni lotu, nodra maroroya na vosa ni Kalou. Baleta era via vakacacana eso na tui, ka ni rarawa ni bula o koya, mate yani na tui, sa bula ga na vosa ni Kalou. O na mate o iko, vosa ni Kalou e tudei ka tawamudu. Emeni, emeni, emeni. Tucake mada ena yakavi nikua. Tucake mada vata kei au. Dolava na yalomu. Dolava na yalomu. Dolava na yalomu. Masu tiko vua na Kalou. Tou lagasere tiko na masu. Dolava na yalomu, masu tiko. Dolava na yalomu, masuta na Turaga. Vakarau rogoca na vosa ni Kalou. O iko sara ga, masulaka na yalomu me rogoca na vosa ni Kalou. Vagolea. Io, Turaga. Io. Aleluya. Turaga, ni tara na yalo i koya sa tu e matamuni. Koya sa dolava na yalona, ni tara na mata ni yalona ena bogi nikua na Kalou. Ni toro mai, ni toro mai. Ni toro mai noqu Kalou. Dolava na yalomu, dolava na yalomu ena bogi nikua na Kalou. Masuta na Yalo Tabu ni Kalou. Masuta na Yalo Tabu ni Kalou me sobuti iko ena bogi nikua. Nomuni Yalo Tabu. Haleluya. Io, vinaka Jisu. Vinaka Jisu. Nomuni Yalo Tabu. Jisu. Nomuni Yalo Tabu. O na Yalo Tabu. Vinaka Jisu. Au gadreva. Keimami gadrevi kemuni Turaga. Keimami gadrevi kemuni. Keimami dolava na yalo i keimami vei kemuni, keimami gadrevi kemuni. Keimami gadrevi kemuni na Yalo Tabu. Ni vosa vei keimami. Ni vosa ena veiwakau. Vei ira era tu qo, vei ira e yaco, vei ira ena biau livaliva ena bogi nikua. Vei ira era sema mai ena live stream. Ni vosa na Yalo Tabu. Ni vosa na Yalo Tabu na qasenivuli levu. Ni vakavulici keimami, ni vunauci keimami ena bogi nikua. Keimami masu ena yaca i Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Lululu vei koya Josamu, taura mada nomu idabedabe ena bogi nikua. Sa i koya na Karisito kau sa bula kina, e vinaka meu mate. Sa i koya na Karisito koya kau sa bula kina, e vinaka meu mate. For me to live is Christ, and to die is gain. Na taro au via taroga ena bogi nikua, ena nomu sa lotu vakabalavu, sa nomu tiko o Karisito, o iko sa nei Karisito? O iko sa nei Karisito? Se o nona tiko ga na valenilotu, nona tiko ga na lewe ni lotu ga i ke, mo lewe ni lotu tiko ga. Sa bera tu ni ko nei Karisito. Sa dua na ka na gusugusu Karisito nikua. Au raica tiko e dua na leqa levu qo. Gusugusu Karisito. Ka e levu, ia au sa soli bula o yau. Au sa vakabauti Jisu o yau. Ia e dua na ka eda raica, na kena itovo, na kena ivalavala. Na leqa nei Viti nikua, baleta e levu na tamata e sa bera tu ni nei Karisito. E na leqa i Viti. Sega ni vuli. Sega ni cakacaka. Sega ni veivakatorocaketaki. Sega. Eda sa kana tiko o keda qo. Sa tiko na vale vinaka. Sa vakasede tiko na veisiga. Era sa vuli tiko na gone. Sa toso tiko na ka kece. Na leqa e tiko qo. Levu vei keda e sega tu ni nei Karisito. Baleta o Karisito na iwali ni leqa, na isau ni taro. Vakasausau mada i kea. Karisito na iwali ni nomu leqa qori. Karisito na isau ni nomu taro. E sega tale ni dua. Sega ni dua na counsellor. Sega ni dua na dau qasenivuli. E sega ni dua tale e tiko e vuravura qo me isau ni taro, me iwali ni leqa. O Jisu duadua ga. Ke via vakawabokotaki na marijuana, biuti Jisu i kea. Ke via vakau tani na kavoro ni vuvale, biuti Jisu i kea. Ke via kau tani na mateni vua e dua, biuti Jisu vua. Gauna ga era ciqomi Jisu kece kina qo, mai yali kece yani na ka kece tu qo. Jisu na iwali ni leqa, koya na isau ni taro. Au taro, o iko sa nei Karisito? Sa nei Karisito? Tarogi koya mada i Jisu, vakacava tiko o iko na nomu sa dede tu ni lotu qo? Sa nei Karisito tiko o iko? Taro, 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 taro. Taro ena yakavi nikua. Na wekaqu, na bula vata kei Jisu e duatani sara ga, duatani. Rawa ni o dau vunau tiko sa bera tu ni o drau bula vata kei Jisu? Sa sega. Rawa ni o dede tu mai na lotu, sa bera ga ni o bula vata kei Jisu, sa bera tu. Talatala, o kila vakacava? O iko tamata segasega ni lotu. Caka tiko na masumasu i ke, o yali tu o iko. Lau, sa lau sara ga ni qo. Qo e sega tale na vakamoce gone ena ivunau ko lako tu qo. Me tarai sara ga na ya leqa e tu qo na veimataqali lotu, matalotu. Iko sa sega tiko ni masumasu ena veimataka i ke. O qai kaya tiko ga ni o nei Karisito. E lasu. Ke o nei Karisito, iko na tawana na vale qo. Ni kaci na Kalou ena mataka lailai. A cava o qai mai cakava na tini? A cava? Jisu cava e qaravi na mataka lailai? Jisu cava o qai mai sokalou kina na tini? Show off. Sa show off na lotu. Sa galu na mata. O, sa qai tekivu mada ga qo eso sa viavia. Sa neneti au sara ga, neneti au. Ia qo e sega ni dua na vakamoce gone. Sega ni dua na vakamoce gone e caka i ke. Me tarai na yalo. Me bula. Baleta e sega ni noqu itutu vakaitalatala qo au rawati lomalagi kina. E sega. O yau, meu muria na vosa ni Kalou. Meu muri Jisu. Meu vakabauti Jisu. Meu nai Jisu. Au na qai rawati lomalagi. Keu lotu wale tiko ga. Keu vunau wale tiko ga. Keu daunisere wale tiko ga. Sega niu muria na loma i Jisu. Au na sega ni rawati lomalagi. Au na lako i eli. A sega ni da veivakalomavinakataki tiko qo. O iko dau vunau, sa segasega tiko ni o lotu ni masumasu mataka lailai nikua. O qai kaya vakacava tiko mo lai tuki teveli tu mai keri, mo qai tukuni Jisu mai? Ni ko talaidredre tiko mada ga ni kaci tiko na Kalou vei iko mo mai qaravi koya. Caka tiko na matasiga, o gunu yaqona, o wavoki tiko ga. Ke o ni sega ni rogoca na mataqali vunau vata qo, talatala Ilesi Koro e liuliu ni veivakalotutaki me vunauci Viti. Me kua tale ni qai lai vunau e dua mai tuba. Me vunau sara tiko ga e dua ga i loma ni lotu Wesele. Me vunauci ira na qase ni lotu Wesele. Baleta na mata ni lotu nikua sa tiko ga vei keda na qase ni lotu. Ni da sa sega ni vakasinaiti ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Sa yali na kaukauwa ya. Eda qai mai tu ga me vakataki Saula. Sega ni kila o koya ni sa biuti koya na Yalo i Jiova. O nei Jisu, o iko sa nei Karisito. Vinakata mo qarava na Kalou qo, qai yali. Qai gunu yaqona tiko ga, qai sara TV tiko ga. Kua ni o lasu tiko. Kua ni o lasu. Kua ni o lasu. O iko sega ni nei Jisu. Tamata e nei Jisu. Tamata talairawarawa, vakarorogo, sa rogoca o koya na kaci, ni o koya na dau via qarava na Kalou, via qarava na Kalou, via qarava na Kalou. Tukuna vei koya Jisu, kila na tamata e tiko vata kei Jisu, sa nei Jisu, o koya na dau via qarava na Kalou. Ia me vaka na nona ivalavala. Sa lako ki na valenisoro ena siga ni vakacegu. Me vaka na nona ivalavala. Luke 4:16. Kena ibalebale, sokalou, sokalou, siga ni vakacegu, lako i lotu, lako i lotu, lako i lotu. Sega ni lotu ena nomu gauna galala ga, au sa lomau tu ga. Sega, sega, sega. Au sa valuta sara tu ga e dua na ka levu qo. Sa lala tiko na noda valenilotu. Dina sega? Sa lala tiko na valenilotu levu e dau tara tu qo. Qo e dua na leqa levu. Da lai valuta tiko na marijuana. Keda mada ga eda tiko i loma ni lotu qo me valuti na ka qo. Ke dua tiko i ke sa segasega tiko ni dau masumasu. Tu mai vei mo qai mai lotu kina na tini? Tiko mai vei mo qai mai lotu kina kena tini? Qo na itukutuku tukuna wavoki tiko Viti. Me kila na lotu Wesele. O iko dodonu mo tiko i ke na masumasu. Mai lotu ni tini, 3 na kaloko sa yali tale. Dina, dina, dina sega? Dina, dina. Ei, o koya sega ni mataqali, sega ni vunau. Io, baleta ga ni o dau vakamoce, o dau vakarogo tu ga na ivunau ni vakamoce gone. Sa da moce tu mada vakayalo, qai lako tale mai so na dauvunau, qai mai keda tale, me da sa qai moce vakasivia ga, moce lutu tu ga na tamata. Me lako yani e dua na itukutuku, me vaka e tukuna o Jeremaia, sa vaka na itukituki sa vorolaka na vatu, na noqu vosa, me tara na yalo ni tamata, me veisau lialiaci. Kilai yaloma ena bogi nikua. Lotu ga ena 10, 3 na kaloko sa yali tale. Dina tiko ya vei iko, ke dina tiko vei iko na itutu qo. Bogi nikua e nomu bogi. Bogi nikua e nomu bogi. Veitalia o dau vunau tu mai vakabalavu. Au vinakata mo bula ena bogi nikua. Baleta e sega ni rawa tiko lomalagi e dua na dauvunau. E dina talatala, io, na Maciu wase 7 tikina e 21. Ena sega ni curu ki na matanitu vakalomalagi o ira kece ga era kaya vei au, Turaga, Turaga. Koya ga e kitaka na loma i Tamaqu sa tiko mai lomalagi. Emeni mada kea. Vakasausau mada kea. Koya ga e cakava, koya ga e cakava, koya ga e cakava, koya ga e cakava. Sega ni o koya e tatalamela, sega ni o koya e kalibat, sega ni o koya e vunau, sega ni o koya e lagasere. O koya ga e cakava, koya ga e muria, koya ga e totaka na vosa ni Kalou, na Kalou, koya ga qo e rawata. Ya na Maciu 7:21. Kecekece ya. Ia rogoca, koya vakarerevaki qo, koya vakaririko qo. 10:22, 23. Ena sega ni curu. Ena lewe vuqa era lako yani siga oya, era lai kaya vei au, rogoca, Turaga, Turaga, o keitou qo, keitou a vunau tiko mai na veiwakau. Keitou qo. Keitou qo dau veimasulaki e dro na tevoro. E bula na tauvimate. Keitou qo. A cava keitou sa mai tu kina i ke? 23. Rogoca na ka e tukuna o Jisu. Dou lako tani vei au, au sa sega ni kilai kemudou. Dou lako tani. Dina ga ni ra qase ni lotu. Dina ga ni ra lai tukuna ni ra dau vunau tu. Tukuna o Jisu, lako tani. Au sega ni kilai iko. E kilai iko ga o nomu talatala. E kilai iko ga nomu ivakatawa. O yau, au sega ni kilai iko. Au sega ni vinakata mo lai rogoca ya. Rogoca sara, au sega ni vinakata mo na lai rogoca na vosa ya. Au vinakata ena bogi nikua, ke o sa sega tiko ni dau lotu, o iko ke o nei Karisito, o iko na tamata dau lotu. Tamata dau lotu. Kena karua. Vakacava na lotu mai vale? Vakacava na lotu mai vale? E caka tiko? E caka tiko na lotu mai vale, se sa yakavi ga o ni sa dui lako? Na veilasa kei na marau ni vuravura oqo. Lotu vaKarisito, lotu Wesele. E dodonu mo dou lotu, dou sa vakalutuma tiko e dua na itovo, lifestyle ni lotu vaKarisito, ni tamata nei Karisito, tamata e vakabauta na Kalou. E dodonu me dau lotu yakavi kei na mataka. Kua ni tukuna, kua ni sauma, kua ni sauma. Taro mada ga vei koya tiko yasamu. Ei, partner, kemudou dou lotu tiko mai vale? Se sa sega? Me yadra wale ga o iko, mo yadra. Yadra, vakayadrati koya. Vakayadrati koya. Kua ni sauma, de o na qai kila ni o dou sa segasega tu ni lotu. Au sa vosa sara tiko ga na levu na yalo oqo. Vosa sara tiko ga vei ira e levu na dauvunau oqo. A cava e mai vunautaki tiko i valenilotu oqo? Ni o sega ni vunauca rawa tiko mada ga na vale mai vale mo caka lotu kina, o qai via mai caka lotu i ke. E sega ni rawa na gasa yawa ena lotu oqo. Emeni. Dauvunau, kua na gasa yawa. Kua. Cakava mada mai vale. Me waqa na cabocabo ni soro mai vale. Caka lotu mai vale. Qai mai saga mo mai vunau eke. Italia ga dou qai ceavi au mo kua ni lako mai ni mataka, au sa tukuna mada ga na loma ni Kalou na bogi nikua. Emeni. Au rogoca, sega na vakamoce gone i ke, lako mai mo bula. Lako mai mo bula. Sivia na theology. Da sa vakarogoca tu qo. Kauti keda ga ki na veilecayaki. Tu ga na leqa me vunauci, sa sega. Tukuna o Paula vei Timoci, Jim, tukuna na cala, vunauca na ca. Sega tale ni rua na ka. Na inaki ni vunau oqo me vunauci na ka sa cala. Ka sa sega ni dodonu me vunauci. Kua na vakalomaloma vinakataki ni tamata. Kua na were ubiubi. Sa rauta ya. Sa sega ni kena gauna. E vakamalumalumutaka na noda bula vakayalo. E vakarusai keda. Sa sega kina ni da kila ni da sa cala. Koya na Kalou vakavuna na iVola Tabu kece ga, sa yaga oqo me ivakavuvuli me vunauca na ca. Me vunauci na ca. Ke sa tiko na segasega ni lotu, ke sa tiko na veibutakoci, ke sa tiko na lasa i tuba, ke sa tiko na kana marijuana, me tukuni yani vakadodonu na dauyalewa, na dautagane, me vunauci na ca. Emeni, vakasausau mada i kea. Jisu ga na inuinui. O iko sa nei Karisito, au kerei iratou mada na masu ga me ratou laga mada na sere qo. Jisu ga na inuinui. Emeni. Lululu tiko vei koya tiko yasamu. Lululu vei koya tiko yasamu. Oh, very hot message. It's a hot message. Matai ni ka au sa via wasea. Na gauna eda nei Karisito kina, Karisito sa bula sara ga e lomada. Karisito sa bula sara ga e lomada. Karisito e bula e lomada. Nanuma sara tiko ya. Keirau sa vakoti vata kei Karisito ki na kauveilatai. Ia sa sega ni koi au dina sa bula tiko. Karisito ga sa bula e lomaqu. Karisito ga sa bula e lomaqu. Na Kolosa 2:20. Keirau sa vakoti vata ena kauveilatai. Sa sega ni koi au dina. Sa sega ni o Iliesa dina qai bula tiko. Karisito ga sa bula e lomaqu. Ni rogoca, e sega ni dua na tamata lotu vaKarisito soli bula vakabauta me tukutukuna tiko gusugusu Jisu, qai sega ni laurai vua na bula vakaJisu. Sega ni o kakase wavoki tiko, sega oya. Tarogi ko Jisu, vakacava o iko qori, o sa kakase wavoki tiko ga? E bula vakaJisu, rogoci au. E bula vakaJisu na tamata e gunugunu yaqona tiko yacova na rua. Rawa ni o tukuna ni bula e lomamu o Jisu, mo gunu yaqona sivia tiko. Mo okay ni ko lako yani, qai KO ni ko lesu mai. Okay, lako yani, vakadodonu tu yani. Lesu mai, sa KO, knock out. E dua e tiko vua o Jisu, e vaya nona itovo. Tarogi ko Jisu, e vaya o Jisu. Ke sa bula e lomamu o Jisu. Taroga, taroga. Taro sara ga nikua. Me sa vakadodonutaki na ka oqo. Me sa vakasavasavataki Meseraki. O iko na qase. Vuli tiko na dou, vuli na dou. Talanoa tiko talatala Atulagi. Na qase levu, Jone Lagi. Nona italanoa, tukuna o koya, sa lululu ga vata kei Vatawa, se italatala. Ni gauna ga rau lululu kina sa varovaro na ligana, sa kila, sa mate na lotu. Ma, lau, lau, lau. A sega ni da maroroi tiko na lotu qo. Na lotu qo nei Jisu, e lotu savasava. Kua ni kauta mai na vakavanua qori keke. Kua. Tabu, tabu, tabu. Kua. Vakavoui mada. Vakasukai lesu mai na rairai nei Jisu qo. Jisu sa bula e lomaqu. Ena dau lomaca, e dua e bula e lomana o Jisu? Sega. Tarogi koya mada o Jisu, mo iko vinaka tiko na lomamu, se o tamata dau lomaca tiko na isoqosoqo lotu qo? Tarogi koya, tamata dau viqati na lomamu. Taro, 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 taro. Kua ni o ga tiko mai. Vakacava, sega ni o tamata lomaca? Tamata lomaca. Sa noda bula tu qo, na matai ni Timoci wase 6, tikina e 6, sa iyau levu na lotu kei na lomaca. A? A? Io. Na tiki ni Vola Tabu ya sa iyau levu na lotu kei na lomavinaka. Ia na lotu ena gauna oqo, sa dua noda iyau vinaka oqo na tamata lomaca, lomaca, lomaca. Se cava? Veiqati. Ia na vuna da veikadruvi kina, da veikaseti kina. Ia na loma sara ga ni lotu. Me qai dua e kaya tiko ni vatu ya nona bula, me qai kaya ni tu e lomana o Karisito, e lasu. Sega ni dua na Karisito e sa bula e lomamu. Emeni. Emeni. Lako tale mai ni mataka mo bula. Emeni. Ia. Lako tale mai ni mataka. Lako tale mai ni mataka. Sega ni rawa. Sa sega ni da veivakalomavinakataki tiko qo. Sa vakaloloma na yago i Jisu na lotu vei keda. Sa da madua mai na lotu Wesele. Noda vakalewai vaqo, vaqo. Baleta na noda itovo sa sega ni vaKarisito. Sa levu na vakavuravura vakayago. Sa sega ni rawa ni vatu ya na lotu nei Jisu. Sega ni rawa. Nei Karisito, tukuna tiko o Paula. Tukuna o Paula ena Kolosa. Kalatia 5:20. Keirau sa vakoti vata kei Karisito ena kauveilatai. Sa sega ni o yau dina sa bula. Karisito sa bula e lomaqu. Na wekaqu, vakoti vata mada. Vakoti vata mada kei Jisu ena kauveilatai. Drau vakoti vata kei Jisu. Emeni. Emeni. Mosi, yaluma, rarawa, sotava e loma ni lotu qo. Na nomu gagadre qori, me mate, me rusa, kauta tani, lako mai. Lako mai vei Jisu. Kua ni o muria na lomamu. Emeni. Na lomamu, na lomamu, na lomamu. Ke dua sa via muri au, kua ni muria na lomana, Luke 9:23. Kua ni muria, kua ni o mai muria na lomamu i ke. I ke, e caka ga kina na loma i Jisu. Emeni. Veitalia na balavu ni nomu lotu. Ke caka tiko i ke na lomamu, e cala na nomu tiko i ke. E cala. Vakadodonutaka mai. Vakadodonutaka mai. I ke, e vakarogoci ga kina na lewa nei Jisu. Sega ni o talatala, sega ni o tuirara, sega ni kemudou na qase, e sega. Loma ni lotu qo, e caka ga kina na loma i Jisu. Ena kilai vakacava na loma i Jisu? Ni da masumasu vagumatua. Ni da lolo tiko. Eda na qai rawa ni kila kina na loma ni Kalou ki vei keda. Ni sa bula e lomada o Karisito. Masumasu me lako tiko. Sega ni gunu yaqona vakalevu tiko. Meda qai mai rawata na loma ni Kalou, e sega ya. Sega ni o kana tavako wavoki tiko. Mo qai mai rawata i ke na loma ni Kalou. Sega. Au taro. Ke tiko mai lomamu o Jisu, e sa rawa ni o kana tavako tiko? Vei au o Jisu sa na tukuna vei iko, kua, e tabu qori. Emeni. Emeni. Au vinakata mo bula. Eda sa sese. Sa sega ni kila na ka sa cala. Ka sa vinaka. Sa sega ni da kila. Tukuna kina o Aisea na parofita, wase 5:20. Tukuna o koya, sa ca vei ira era sa tukuna ni sa vinaka na ca, ka ca na vinaka. E ca vei ira era kaya ni sa rarama na butobuto, sa butobuto na rarama. E ca tale ga vei ira era kaya ni sa kamikamica na gaga, sa gaga na ka kamikamica. Sega li ni sa bula tu na tamata lotu nikua? Kena sa veisautaki me sa rarama mai na butobuto, ka sa butobuto na rarama. Kemuni na veiwekani, yakavi nikua, sega ni rawa, sega ni rawa ni o kaya tiko ni tiko e lomamu o Karisito. Qai vaka tu ya na noda itovo, vakavuravura tu vakalevu. Vakota ki na kauveilatai, vakota ki na kauveilatai. Kena ikarua, tukuna o Paula, sa sega ni koi au dina sa bula. E veisau, sega ni o iko dina. Koya na gusu daukakase sa yali, sa oti, sa veisau na bula. Na wekaqu, matai ya, Karisito e bula e lomada. Kena ikarua, ni o sa nei Karisito, e buli vou, e buli vou na bula. Sega ni o koya tu ga mai na ka makawa. E veisau na bula. Mai na cegu na rua, a cegu na walu. Ya na veisau. Ia eso qo sega, sa qai tosotoso cake ga, sa mai siga dina. Ia raici ira na Pentecostal church, dua na dau gunugunu yaqona, gauna ga e veisau kina e biu vakadua. Kedatou sa qai toso cake tale. Ni dua e tu vata kei Karisito, sa nei Karisito. Tukuna na iVola Tabu ena Korinica 5 tikina 7. Va sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai buli vou. Na gusuna e vou, na vakasama e vou, na veitalanoa e vou, na veiwekani e vou, na veiqaravi e vou, na tuvatuvaka e vou, na ka mai vale e vou, e vou, e vou. Vou, ke dua e tu vata kei Karisito, e buli vou. Emeni. Sa buli vou beka e dua e cegu tiko na 2 na kaloko ena gauna yaqona? Sa buli vou beka e dua e kanakana tavako wavoki tiko qo? Na taro ya. Tarogi iko mada, tarogi iko mada. O yau beka au sa buli vou tiko qo? Sa buli vou iko, ni ko segasega ni dau lotu tiko. O yau na tamata segasega ni dau lotu. O yau Sunday school teacher, sa u qasenivuli tu ni vale ni Sa Tabu, au liuliu ni mataveitokani, au sa mateni vinaka sara tu ga. Baleta au vakasaurarataki meu lai tara na cakacaka ya. Mateni tiko. Siga Tabu ra dau lako yani gone. Ei, e caka na wili vola Siga Tabu, sega. Ei, sega, cegu na wili vola Siga Tabu. Niu noka sara tu ga. Au kila tiko au na ka au vunautaka tiko. Qiri na lai lotu mera curu yani mera lai lotu na 10, o yau i tuba. Vodo basikeli tale gaunisala. Na gauna keirau sa sota kina kei Jisu ena kida ni mataka ena ika14 ni Okosita, 1985. Noqu veisau mai ya. Au sa tamata dau lotu. Au sa tamata dau lotu. Au taroga tiko nikua. E dua beka e sota kei Jisu qo qai tamata segasega ni lotu, e dina vakacava tiko o koya? Mai na noqu segasega ni dau lotu, e buli au vou sara ga na Jisu qo. Meu sa tamata dau lotu sara ga. Na wekaqu, tarogi koya Jisu, vakacava tiko mada o iko? Vakacava mada o iko? Vakacava mada o segasega ni dau lotu tiko kina o iko? Tolo, tarogi koya, tarogi koya. Tarogi koya, cava o sa segasega ni dau lotu? Cava na valutu lotu tiko kina? Lotu ga e vakayacani, sinai na matasere. Dina sega. Dina sega. Au tukuna tiko yani qo na irairai ni lotu sa tu qo. Eda sa sega ni kila. Eda sa cakava, cakava, cakava. Sa sega ni dua e vunauci keda kina. Sa rauta me lako mai o Iliesa Korovi vei kemudou, me mai tukuna vei kemudou na dina qo. Lotu vakayacani ga, sinai a matasere. Dina. Ia ni dou lotu toka ga kemudou, lala. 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 A cava? Show off! Sa rauta na lotu vakarairai. Paula e tukuna vei Timoci na ikarua ni Timoci wase 3, 1 ki na 5. E tukuna o Paula vei Timoci, dua na kena iwalewale, kena irairai qo. Rogoca. Era sa guta vakalevu na marau. Sa vakalailai vua na Kalou, sa lomana vakalevu na marau. A vakalailai vua na Kalou, sa nodra ga na lotu vakarairai. O iko mo lako tani mai vei ira sa vaka oqo. Sa dua na ibinibini lotu Wesele levu nikua, sa tamata lotu vakarairai. Vosota, au sa tukuna e dua na dina oqo. Na valenilotu ga oqo e tukuna tiko na lotu vakarairai, valenilotu sara ga oqo. Valenilotu ga oqo e tukuna tiko vua na Kalou na nomuni lotu vakarairai. Oqo, valenilotu oqo. Koya ga oqo e tukuni keda tiko i lomalagi. Levu tu na idabedabe, sa lala. Ia e sinai tu ga na lewe ni vavakoso oqo, e vakavolivolita na valenilotu oqo, ni sa sini lakova mai. Ia ni dua ga na lotu vakayacani, se gauna e kacivi kina na yacamu, e ca masumasu o Jone. Tu cake sara tu o Jone, ca masumasu tu mai. Ni gauna ga e oti na nona ca masumasu ya, e yali tale tu o Jone ena gauna ni masumasu me yacova ni qai kacivi tale yacana ena veituirara, qai baci tu cake tale tu o Jone. A cava e cakava tiko o Jone? E vakarairai na nona lotu. Ia mai caka masumasu rawa tu o koya. Dauvunau. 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 Cava mai vunauca tiko? Sa na kauta mai na bula. Ni o iko mada ga ni o se bera nei Karisito. Lotu vakarairai tiko. Lotu ni vakaitavi sa tu ena gauna oqo e loma ni lotu Wesele. Lotu ga ni vakaitavi. Gauna ga o vakaitavi kina, kune sara. Sega nomu itavi, yali tale tu. Tarogi koya tiko sa, vakacava na veiwakau e tiko kina na mataqali lotu qo? Au sa wavoki Viti, au kila tiko na irairai qo. Niu tiko ena dua na vanua au moce kina, au masumasu ena veimataka lailai i valenilotu. Lala, lala. Koya na lotu dau sinai. Lala. Sa rauta na ivunau. Sa yaco yani? Sa yaco yani na itukutuku? Ia. E sini rawa ni da kaya tiko ni da nei Jisu, sini rawa, qai vatu ya noda itovo. E sini rawa. Sini rawa, e vica lati tiko ya. Veicalati. Veisau. Tevu sara ga vei qase, dauvunau, vakatawa, tuirara, talatala. Talatala mada ga. Au sa kila na bula ni talatala era talanoa na ivavakoso na veivanua au vakalakova. Sa vakaloloma. Sega ni vakaloloma o koya na itaukei ni lotu kei na lotu, e vakaloloma ga o keda na lotu tiko. Emeni. Au kauta mai kina e biuta e yaloqu na Yalo Tabu. Vunautaka na ivunau oqo vei iratou mai na veiwekani, me live stream, me rogoca tale ga o Viti, rogoca o vuravura, lotu Wesele, kei keda kece, tekivu ga mai vei talatala, yaco ki vei koya gone duadua, me kila na lotu sa tu vei keda, eda nei Karisito se sega. Lako mai mo bula. Lako mai mo bula. Rogoci au na wekaqu. Kena ikarua, buli vou. Tu vata kei Karisito e dua na tamata, tamata e buli vou sara ga. E lako tani na ka makawa. Ni rogoca, ka makawa kece e lako tani. Dau gunu yaqona vakasivia e lako tani. Dau kana tavako e lako tani. Dau yalewa e lako tani. Maruana e lako tani. Caca vakaveiwekani e lako tani. Rogoca, e lako tani na ka kece ya. Ke sa vo tiko vei dua na ka, e cava e vo tiko kina? Sa tiko qori o Jisu, baleta ke lako yani o Jisu, e kauta tani kece o koya na veika kece ya. Emeni mada vakasausau e kea. Sa rairai ca mai na irairai ni lotu vei keda eda lotu, baleta ni da sega ni vakatarai Jisu me lewa na noda bula, me tiko e lomada, me buli keda vou. Mo qai raici karua o dau cata, o sa malekati koya ena yakavi nikua. Emeni. Koya dau cati karua toka qori, sa lako baci lako mai qori o koya. Sega tu mai nona aunty, sega nona soli, qai lako toka mai qori. Sa na oti ya. Mai karua, mai, sa tu qo na ka kece qo. Mai, veitalia, e sega nomu, lako mai karua. Se cava? E veisau, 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 veisau na rai. Na lotu i Jisu, ena laurai kina na irairai kei Jisu. Nomu bula ena laurai kina rairai kei Jisu. Ni ko sa buli vou, sa yaco, veisau, takali na ka makawa, rogoca, yaco me vou, yaco me vou na ka kece ga. Ni da nei Karisito, e vou na ka kece ga. Vosa, veimaliwai, veiqaravi, lotu, sokalou, masumasu, vuli Vola Tabu, lagasere, ka kece sa vou. E vou na ka kece ga. Tukuna vei koya e yasamu, oti na bogi nikua, tu vata kei Karisito me vou na ka kece. Tukuna vei koya e yasamu, vou, vou, vou. Sega, sega na lotu vakavuvale na mataka, mataka ni mataka, tekivuna. Mataka ni mataka, tekivuna na lotu vakavuvale. Emeni mada kea. Vakasausau mada. Baleta ya na ka e dodonu ga me caka, sa sega tiko ni caka. Qai da kaya tiko ni da vou, e sega. E dodonu mo dou lotu vakavuvale. Emeni tale mada. Ia. Mo lai lotu vakavuvale ni o yadra sivia tiko. A? Dina? Yadra sivia. So e sega ni gunu yaqona. Koya oqo e vakayadra siviataki koya tu. Koya oqo. Qo, sa tiko vei iko. Me caka na lotu vakavuvale. Na wekaqu. Sega ni dua tamata e tu vata kei Karisito me qai sega ni dau lotu vakavuvale, sega. Cakava tiko nomu lotu vakavuvale. Me waqa tiko na icabocabo ni soro mai vale. Waqa tiko. Vou, vou. Tukuna vei koya e yasamu, vou. Vou, vou na ka kece. Vakasamataka mada eso na ka makawa e tiko qori. Tu vata kei Karisito, sa vou, sa vou na ka kece. Sa vinaka, au toso. Dua tale. Dua e tu vata kei Karisito, e vakota ki na kauveilatai na nona itovo vakayago. E tukuna vei keda na Kalatia 5:24. Ia ko ira sa nei Karisito, era sa vakota ki na kauveilatai na itovo vakayago, kei na kena dodomo ca, kei na kena gagadre ca. Na itovo vakayago e vakoti ki na kauveilatai, gagadre ca. Rogoca, e vakoti ki kea. Sa dodonu me vakoti, dodonu me vakoti ki na kauveilatai na kena dodomo ca kei na kena gagadre ca. Au taro, o iko sa vakila ni sa vakoti oti ki na kauveilatai na dodomo ca kei na gagadre ca ni yago oqori? Dau yalewa na dautagane, na saga na mateni ena yaqona ni Viti. Ya na vuna o gunu tiko kina vakabalavu, o saga tiko na mateni. Na mateni e tabu. E tabu na mateni ena iVola Tabu. Kalatia 5:19, 21. E tiko kina na itovo vakayago, e dua vei ira na itovo vakayago na mateni. 21. Au sa kaya vei kemudou, me vaka au sa tukuna oti, ni na sega ni rawata na matanitu vakalomalagi o ira era sa kitaka na veika kece oqo. Ke dua e dau mateni tiko, qase ni lotu, rogoci au, au kaya tiko kina, veitalia o dau vunau, veitalia o lotu vakadede, ni ko mateni tiko, o na sega ni rawata na matanitu vakalomalagi. Matanitu vakalomalagi, sa tukuna na iVola Tabu, sa dina, sega ni dua e rawa ni vakacala. O iko ga o na qai vakacala. Baleta ga na cava? Na dodomo ni itovo vakayago kei na gagadre ni itovo vakayago sa bula sara tiko ga qori, o dau via mateni tiko kina. Tauri koya tiko yasamu. Sa vakoti oti na dodomo ni itovo vakayago qori kei na gagadre ni itovo vakayago. Sa vakoti oti mai Kalivari, kauveilatai. Na garogaro ca ni bula. Lai vakavurea tu na kucu, na dauyalewa, na dautagane. Ia na garogaro ca ni veitovo vakayago ni bula. Sa tu edaidai. Dodonu ke dua e tu vata kei Karisito, sa vakoti oti ya. Sa vakoti ki na kauveilatai. Na wekaqu, nona itovo vakoti ki na kauveilatai. Tarogi iko tiko, dikevi iko tiko na bogi nikua. Qase, dauvunau, tuirara, mata liuliu ni matasiga, qase ni vunivola Siga Tabu, lewe ni sere. Sa vakoti oti noda itovo ki na kauveilatai se sa bera? Meda mai kaya vakacava tiko ni da nei Jisu, ni sa bera tu ni vakoti na veika ni yago oqori me vakoti ki na kauveilatai? Kila na cava? Ni gauna sa vakoti ki na kauveilatai, sa yali vei iko na garogaro ca, na gagadre ca, na dodomo ca ni bula e yali vakadua. Ko na dau via mateni oqori, e sa biu laivi sara ga. Sa vou, sa vou, sa vou na ka kece ga. Na wekaqu, sa yaco na message. Sa yaco na message. Vakota ki na kauveilatai. Emeni. Na itovo vakayago e tiko qori vei iko, vakota, vakota, vakota. Ke o via nei Jisu, vakota. Sa yaco na message, ko sa buli vou, dodonu mo buli vou. Na wekaqu, sa kena iotioti ga oqo. Sa kena iotioti oqo. Na vuna au mai tukuna kina vei kemuni, mo ni saga mo ni nei Jisu. Me tu vata kei iko o Jisu, baleta o koya ena lesu tale mai. Emeni. Rogoca sara, rogoca na itukutuku oqo. O koya ena lesu mai. Joni 14:1 kei na 3. Kakua ni rarawa na lomamudou, dou vakabauta na Kalou, dou sa vakabauti au tale ga. Sa vuqa na tikina ena vale nei Tamaqu. Kevaka e sega, au sa kaya vei kemudou ni kau sa lako meu vakarautaka na tikina me nomudou. Au na lesu tale mai, kau na mai kauti kemudou vei au. Ya na ka e tukuna o Jisu. Au na mai kauti kemudou vei au, mo dou tiko tale ga ena vanua kau sa tiko kina. Ni rogoca, ni dua e tu vata kei Jisu, ena lesuvi koya mai ko Jisu. Ena imatai ni Cesalonaika wase 4 na tikina 16. Ni na lako sobu mai lomalagi ko koya na Turaga, ena kaila kei na domo ni agilosi turaga, kei na domo ni davui ni Kalou, ena qai tu cake taumada ko ira na mate era sa tu vata kei Karisito. Haleluya, vakasausau mada i kea. Vakasausau mada i kea. That's why I'm preaching this message tonight. For you to be with Christ. Baleta o koya ena lesu mai. Ena lesu mai na Turaga mai lomalagi. Ena domo ni kaila, ena domo ni agilosi turaga, kei na domo ni davui ni Kalou, era na qai tu cake o ira era sa tu vata kei Karisito. Emeni. Maroroya na lotu kei na nomu vakabauta. Emeni. Vinaka vakalevu na lotu. Vinaka vakalevu nomuni sa qarava tiko mai na lotu e ke. Maroroya ga mo rawa ni vakila ni sa buli iko vou. Sa buli iko vou o Jisu. Sa veisautaka nomu bula. Sa vou na ka kece ga. Baleta dua na siga ena lesu mai, ena mai kauti iko, kauti au, me daru lesu tale vua. Vakasausau mada i kea. Vakasausau mada i kea. Vakasausau mada. Ya na vuna na wekaqu, ke o kila ni dua nomu malumalumu ena yakavi nikua, dua tiko nomu malumalumu ena ivunau sa vunautaki ena bogi nikua, o kila tiko ni o dau malumalumu kina, bogi nikua vakavouya na nomu bula vei Jisu. Emeni. Sa soli bula oti. Io, au sa dau vakacacani au sara ga na gunu yaqona vakasivia tiko qo. Vakaleqai au tiko na kana tavako au cakava tiko qo. Au sa segasega sara ga ni dau rawata meu lotu. Kila na siga dina i liu era dau cakava na covenant groups. Na ka au dau malumalumu kina, au qai dau yalataka ena soqosoqo ni matasiga ya. Au sa yalataka qo, au raica tiko niu segasega ni dau lotu masumasu tiko na veimataka baleta qo. Ia au sa yalataka meu sa maroroi au mada ena loma ni dua na vula qo, meu kakua ni cakava na ka e vakamalumalumutaki au. Sa qai saga o koya me rawata ya. Ni oti e dua na vula, tarogi tale, cava? Au tosoya tale mada e dua na vula. Lewalewa ga, sa mai veisau yani vakadua o koya. Ni rogoca, ya na noda matasiga o keda e tu kina na ka oya. Ia, ni sa yali oya, sa leqa sara ga edaidai. Ke dua e rogoca na itukutuku ena bogi nikua, e lauti na yalomu, kua ni o yalo kaukauwa. Tukuna vei koya e yasamu, kua ni o yalo kaukauwa tiko o iko. E rua na sala era ciqomi kina na itukutuku qo. Dua, yalo vatu, sega ni via rogoca. Ia o sa na leqa ga. Baleta ke o sa malumalumu tiko ena itukutuku tukuna qo, kevaka o sa rogoca qai ciqoma, o, na bula levu sa na yaco yani vei iko nikua sara ga qo. E cakacaka yaco kina na yalo qori o Jisu, veisautaki iko, sa na buli vou ena yakavi nikua. Ratou laga sere tiko na masu ga ena bogi nikua. Sa sureti keda. Galala vakavinaka tiko na lomadrara qo. Ke sega, tu cake ga mai na vanua tu kina qori. Tu cake ga. Nanuma tiko, Jisu na lesuvi iko mai. Jisu na lesuvi iko mai. Ena tu cake koya nei Jisu. Sa wawa Jisu. Sa wawa. Sa wawa Jisu ena bogi nikua. Sa wawa Jisu ena bogi edaidai. Wawa e veisiga. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu Jisu. Vinakata o Jisu mo dolava na mata ni yalomu vakavoia. Ke o sa dau lotu tiko vakarairai, sa nomu na message ena bogi nikua. Ke o sa dau saga tiko na mateni ena yaqona ni Viti, e nomu tiko na message ena bogi nikua. Know your limit. Know your limit. Kila na nomu yalayala ena bogi nikua. Lako mai vei Jisu ena bogi qo na wekaqu. Na yalo ni veivakavoui sa tu voliti keda ena bogi nikua. Yalo ni veivakavoui. Me vakavoui tale na nomu bula. De sa balavu na ilakolako. Sa lulutu e levu na ka. Suka lesu mai na bogi nikua. Dauvunau. Dau caka masumasu. Lewe ni sere. Tavi cava qaravi na lotu. Mai maroroi na yago i Jisu na lotu. Dolava na yalomu vei Jisu me vakavouya tale mada ena bogi nikua. Dolava na yalomu vei Jisu. Vinaka vakalevu na lako mai vei Jisu. Vinaka Jisu na loloma. Lako mai vei Jisu na bogi nikua. Dua beka e se bera ni vakatulewataka na nona bula, me lako vei Jisu, nomu bogi nikua. Jisu e lako mai me rawa na bula. Lako mai. Vei kemuni na sema tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Sega ni tabu ena vanua cava o tiko kina. Sarava tiko mai kina live stream. Na wekaqu, e loma ni nomu vale, se loma ni waqa, se loma ni motoka. Dolava na yalomu vei Jisu. O koya e kila vakavinaka ni ko sa via lesu vua me vakavoui nomu bula ena bogi nikua. Sa dua na lotu kaukauwa, sa dua na lotu qaqa, sa dua na isoqosoqo lotu vou, sa dua na isoqosoqo lotu e liutaka o Jisu na isoqosoqo lotu qo. Ni sa bula o Jisu e lomada. Dua beka e dau vakayagataka tiko na waigaga ni veivakamatenitaki. Vakarorogo vakayawa sara tiko mai. Na wekaqu, o Jisu e kila vakavinaka tiko na bula qori. Vakabauta mo bula. Lako mai vei Jisu ena bogi nikua na wekaqu. O, na bula levu sa na rawa ena bogi edaidai. O, vinaka Jisu. Sa na rawa na bula, na bula rawa levu. Tu vei Jisu ni ko sa lako mai kina ena bogi nikua. Dolava tiko na yalomu. Dolava tiko na yalomu vei Jisu ena bogi edaidai. vosa iwali ni bula. Bula e ravalevu Jisu Karisito. Vinaka Jisu. O, vinaka, vinaka Jisu. Vinaka Jisu na loloma ena bogi nikua. Vinaka vakalevu na nomuni sa lako tiko mai na bogi edaidai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Dolava na yalomu vei Jisu na wekaqu. Ke o kila ni dua nomu malumalumu e tiko na ivunau na bogi nikua, koya me vunauci kina na ca, dolava na yalomu, vakatara me cakacaka yani o Jisu me veibuli vou sara ga nikua. Da maroroya na lotu nei Jisu me rogo vinaka. Me kakua ni vakalewai na lotu ena vukuda, ena veika eda vakayacora. Meda sa veisau. Jisu e rawa ni veisautaki iko sara ga ena bogi nikua. Lako mai, lako mai, lako mai vei Jisu ena bogi nikua. O, totoka, vinaka Turaga Jisu. Masu vata kei au na bogi nikua. Turaga Jisu, au sa rogoca na nomuni vosa. Au sa veivutunitaka na noqu ivalavala. Au sa lako mai vei kemuni ka kerea mo ni vosoti au. Sa lako sese vakavuqa. Sa vakamurimuri yaloqu. Kau sa cakava ga na lomaqu. Sa sega na lomamuni. Ni vosoti au, ni ciqomi au, ni vakasavasavataki au, ni bokoca laivi na noqu ivalavala ca. Au sa gadreva mo ni vakavoui au. Au sa dolava na yaloqu vei kemuni ka sureti kemuni mo ni sa mai tiko ena noqu bula, tiko ena lomaqu, mo ni sa noqu, mo ni noqu Turaga, ni noqu Kalou, ni noqu iVakabula. Au sa soli au tale vei kemuni ka cabora na noqu bula vei kemuni, meu sa nomuni, ni qisi au meu sa nomuni. Au sa vakabauta niu sa vakavoui, au sa na lesu niu sa sereki, kau sa galala ena dua na bula vou niu sa nomuni Jisu. Emeni. Kemuni saka na neimami Kalou na Tama i keimami, ni sa raici ira era sa tu qo. Drau o ira sa tu qo, ni ra vakadinadinataka na nomuni vosa ena bogi edaidai. Sa dodonu me keimami buli vou. Sa dodonu me keimami sa vakararavi, vakarorogo me caka na lomamuni vei keimami. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Jisu, na nomuni sa ciqomi ira ena bogi nikua. Sa masu, sa na yaco na veibuli vou edaidai. Loma ni rara qo, sa na yaco me dua na isoqosoqo lotu bulabula, vakarorogo, talairawarawa. Era sa na tu vata ena masu, ena lolo, ena qaravi kemuni. Mai vale, valenilotu, sa na dua na ivavakoso lotu bulabula. Ka ra na vakaraitaka ni ko ni sa bula tiko na Kalou ena kedra maliwa. Vinaka vakalevu na nomuni vosa keimami sa mai rogoca ena bogi nikua. Me ra suka ena vakacegu ena nomuni veivakalougatataki. Masu vei kemuni Jiova ni lewe vuqa, e ca i Jisu neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. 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 Vinaka vakalevu. E dua tiko i ke, e dua tiko i ke, e dua tiko i ke, e dua tiko i ke. E sa bera ni vakatulewa vakadua, sa qai lako tiko mai nikua, mai vakatulewa me solia nona bula vei Jisu. Kila tiko ni sa levu sa soli bula tiko. Dua tiko i ke sa qai lako mai vakadua, sa bera ni a solia tu nona bula, sa qai mai yalayala nikua me solia nona bula vei Jisu. Laveta ligamu, laveta, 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 lave, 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 lave. Dua tiko i ke, dua, mai, lave. Lave, lave ligamu, tolo, lave, mai, mai. Kevaka e dua tiko i ke, ratou na dau veiqaravi, ratou sa tu qo, toso i sana qo, toso i sana, ya, ya, ratou na vulavula tiko, lako kina, lako, toso, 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 toso sara, toso. Toso, kevaka o se bera ni solia nomu bula, toso i kea, me lai volai na yacamu, volai na yacamu ena bogi nikua. Kila na cava? Rogoci au. Ke dua ga na yalo e lesu vua na Kalou ena bogi nikua, sa marau o lomalagi. Emeni. Sega tale ni dua na ka e marau kina lomalagi. O lomalagi e marau ga ni dua ga na yalo e lesu. Sega tale ni dua na ka e tiko i ke e volai na iVola Tabu ni marau ki lomalagi. E marau ga ni dua na yalo e lesu vua na Kalou. Toso i kea. Iko vakamarautaki lomalagi. Sa volai na yacamu i lomalagi. Sa lewe i lomalagi. Sa rawata na matanitu ni Kalou ena bogi sara ga nikua. Vei keda na vakavoui, vei keda na lotu. Dua. Sa kilai tiko qo ni o keda qo sa segasega sara ni da wili Vola Tabu. A sega mai na wili Vola Tabu. Ke dua sa vosa tiko kina qo, lai vakavoui nomu bula. O keda E dodonu meda dau wili Vola Tabu. Ia nikua sa kena isosomi qo. Taura rawa, levu sa lako tu ga i ke. Facebook, Facebook, Facebook. Sa sini lako i ke. Rogoca, nomu Facebook qo. Emeni? Qo me nomu Facebook, add friend vei Jisu. Ke. Emeni? Add friend vei Jisu ke. Qo da Facebook i ke, da qai add friend vakaveitalia tu yani. Add friend vei Jisu. Koya na buli. Dau lai wili Vola Tabu. Emeni? Ke dua sa vosa kina qo ni sa sega ni dau wili Vola Tabu, kedaru sa malumalumu ka dina sara tiko ga qo. Ia kalougata ni o tiko ni veivakalotutaki qo mo rogoca kina ni dodonu mo dau wili Vola Tabu. Emeni. Ke, kena karua. E dodonu mo tamata dau masu. Dau lolo. Emeni? Emeni? O iko sa na kila. Sega ni dua na tamata dau masu qai sega ni dau lolo, e sega ni rawa. Tamata dau masu e tamata dau lolo. Sa segasega tiko vei keda na lotu Wesele na ka qo. Sa segasega tale ga ni dau tukuna mai o ira na italatala mai na itutu ni vunau na ituvatuva ni lolo. Dina sega. Sa dina tiko na ka qo. Baleta cava? Me lai tukuna vakacava o talatala ni segasega ni dau lolo? Me lai tukuna mai vakacava o koya ni totolo na ituvatuva ni lolo ni sega ni dau lolo o koya? Ena dau tukuna ga na lolo na tamata dau lolo. Emeni? Io. Sa sega mai vei keda. Io, ira na veimataqali matalotu qo, e dua na ka na masumasu na lolo era cakava tiko. Kedatou sa sega. Tu koto mai vei na kaukauwa ni Yalo Tabu, i vei? Ke sa sega na lolo kei na masumasu, i vei na vanua tu koto mai kina na ivurevure ni kaukauwa ni Yalo Tabu meda lotu kina? Sa sega. Sa sega. Sa sega. Me rogoci e gauna qo. Sa sega na masumasu kei na lolo ena dua na valenilotu me dabe vata kina na ivavakoso lotu. Sa sega na kaukauwa ni Yalo Tabu, ena sega. Sa na lotu sara tu ga vakayago, vakavuravura. Sa sega ni dua na bula ena kune kina. Ni lotu, ni wili Vola Tabu, ni dau masu, ni dau lolo. Emeni? Au na tukuna tiko ena veibogi kece. Au na sureti kemuni ena veibogi kece. Meu tukuna tiko vei kemuni na dua na dina qo. Na means of grace nei Jone Wesele. Masu, lolo. Dua tale qo, ni rogoca. Meda tamata dau lotu. Emeni? Tamata soli bula vei Jisu e tamata dau lotu. Jisu e tamata dau lotu. Jisu e tamata dau lotu. Meda tamata dau lotu. Meda tamata dau lotu. Mo ni kila sara tiko ni vavakoso. E sega tale ni dua na ka e lai caka i lomalagi. Sega. Sega LG Voli Taniu Tauvoivoi, e sega mai lomalagi. Sega na vuli, sega cakacaka. Sega. Ka kece tu qo, e sega mai lomalagi. Mai lomalagi e tiko ga kina e dua na valenilotu vakaitamera. Tukuni ena Vakatakila wase 7 na tikina e 15 na 17. Era na qaravi koya tiko ena nona vale ka sega ni mudu, siga kei na bogi. Eda lai lotu tiko ga vua na Kalou. Ke o sa vucevuce sa tiko na lako vua na vale qo, vosota. You have no place up there in heaven. Baleta ke dua ga na aua o qai vucesa. Mai kea me 24/7, mo qai o sasaga mo lako kina, sega ni rawa. Sega ni rawa. Ni ko sa vucevuce sa i ke, guilecava i lomalagi. You forget heaven, remember hell. E levu i keda qo, na tu vaka na koro, e levu dau tawa na hall na Siga Vakarauwai, Siga Tabu lala valenilotu. There is no community hall up there in heaven. Rogoca sara tiko. Only the biggest church in heaven. Eda na lai lotu. Ni yalovinaka ni vakamatautaki kemuni ena dau lotu. Emeni? Dau lotu, dau lotu, dau lotu. Baleta ni oti na bula i ke, o na lai lotu tiko ga vua na Kalou. Ke o sa vucevuce sa na lotu i ke, mo na qai lai makutu vakacava ena lotu siga kei na bogi mai kea, sa na sega ga. Dau lotu, dau wili Vola Tabu, dau masu, dau lolo. Kena iotioti, vakavinakataka na nomu veiwekani. Emeni? Nomu veiwekani me vinaka, me savasava tu qo. Savasava tu qo, mo vakavinakataka kina na nomu veiwekani. Lotu Wesele, da vakavinakataka mada noda veiwekani mada ga o keda. Vakamatasiga. Vakaisoqosoqo ni marama. O, a veikadruvi levu. Ni sua ga mai a masumasu ni marama vulavula tu a sutu kea. Dou mai veikaseti tale i tuba qo. E dina? Sa bula sara tu ga qo. Vakavinakataka na yalomu ena nomu veiwekani. Sa donu? Sa donu? Vinaka. Tovolea sara mo vakavouya nomu bula. Kerea na veiceguvi ni Yalo Tabu me vakavouya na bula qori. Lululu vei koya, Sam. Lululu. Daru sa vakavouya nodaru bula ena bogi nikua. Emeni. Da lesu yani, lesu yani. Bogi ni mataka, na qai golevi tiko kina na noda veimasulaki. Kevaka e so e tauvimate, bogi ni mataka, au na qai veimasulaki tiko vei keda ena bogi ni mataka, e? Vei kemuni na sema tiko mai na bogi nikua, so e solia tiko nomuni bula ena vanua cava o ni dui sema tiko mai kina, live stream. Rogoca, lako ga vei koya nomu qase ni lotu, nomu valenilotu, se o matalotu cava ga. Lako vua nomu italatala. Ena vanua cava o sema tiko mai na live stream, lako kina, lai tukuna kina ni o sa solia nomu bula ena bogi nikua. Au sega ni mai veisureti tiko qo mo lako mai na lotu Wesele, au mai veisureti tiko ga, lako vei Jisu. Solia ga nomu bula vei i ke, lako ena nomu isoqosoqo lotu. Vei vanua cava o ni vakarorogo tiko mai kina bogi nikua. Ke o sa vakatulewa ena bogi edaidai, lako vei Jisu. Ke o lotu cava se o lotu cava, lako vua na nomu qase ni lotu. Lai tukuna kina ni o sa soli bula vei Jisu ena bogi nikua. Da vakasoso mada vua na Kalou ena bogi nikua. Da vakavinavinaka ni sa mai tekivu rawa ena bogi edaidai. Bogi ni mataka, program vata ga, ia au sa na tomana ga ena veimasulaki. Ke so e tauvimate, lako mai. Bogi ni Lotulevu, bogi ni Lotulevu, youth night, youth night, bogi ni Lotulevu. Nodra bogi na itabagone. Da lako mai veivakalotutaki. O yau au na sureti ira ga na itabagone. Bogi ni Lotulevu. Vunau lako ga vei ira, au na sureti ira ga, era na masulaki tale ga o ira na bogi ni Lotulevu. Nodra ka ni vuli, nodra tauvimate, mera sereki kina. Mataka lailai nikua au masulaka tiko e dua na gone yalewa me vakarau dabeca nona pepa ena mataka nikua. Vakarau dabeca nona pepa ena mataka oqo, qai sa mosi mai na ketena. Qiri sa tiko mai, qiri tiko mai Nadi. Mosi na ketena. Tukuna o koya dau yacoyacovi koya tiko na gauna ni vakavakarau na veitarogi. Masulaki ga mai yali yani, oti. Ya na ka ni vakalatilati ga na veitarogi. Dau so na gonevuli e tu vei ira na ka oya. Ya na bogi ni Lotulevu ena qai qaravi kina oya. Io, keda lako tiko mai, kevaka o tauvimate tiko loma ni macawa, mosi ni ulu, diabetes, blood pressure, cava tale na mate? Kauta mai vei Jisu. Cancer, stage 4 sa bula. Ena veimasulaki ga e loma oqo. Vanua ni buturara ni veivakalotutaki. Stage 4, suka mai valenibula, e bula. Cancer. E rawa tiko vei Jisu. Cancer ni kato ni gone, sa positive tu mai CWM. Sa tolu tale na luvena ena gauna oqo. Bogi tale ga ni Lotulevu, koya sega tiko ni vakaluveni, rau na veiwatini, drau lako mai. Vakaveiwatini mo drau mai masulaki. Dua na siga au sa sota kei na rua na veiwatini mai na Centenary, mata ni Centenary. Au sa sega ni tarai rau rawa. Rau sa keveta tiko mai luvedrau. Talatala, keirau lako mai Australia. Io. Keirau masulaki tu ga koya na bogi ga i ke. A masulaki, a dua na luvedrau. Vei so e sega tiko ni vakaluveni, lako mai. Lako mai. Bogi ni Lotulevu. Nomuni bogi. Tabagone, lako mai. Bogi tale ga ni veisereki. Ke o vinakata mo sereki nomu kana maruana, kena bogi na bogi ni Lotulevu. So ra high sara tu ga mai na itabagone na siga Lotulevu. Ra mai soli bula vei Jisu. Sereki tale ga na siga oya. Era sa tukuna, talatala, bogi ga ni Lotulevu au sa biuta vakadua kina gagadre ni maruana, sa biu sara ga vakadua. O iko na sega ni sereki iko rawa, tabagone. Jisu ga rawa ni sereki iko. Rawa ni sereki iko. So ra high sara tu ga mai. Era sa mai soli bula vei Jisu. Sereki vakadua sara ga. Ia, bogi ni Lotulevu ya. Eda lako mai, ia au na qai qaravi ira ga na tabagone na bogi ni siga. Sega ni bale meda sa sega ni lako mai na qase. Tabagone. Lako kece mai, da lako kece mai. Ena nodra ga na ivunau, nodra veisureti, nodra masulaki. Masulaki na vuli, era sa qai masulaki na tauvimate, bogi ni Lotulevu. Sa cava kena bogi nikua? Ia, sa o koya, otioti ni sere. 80. Dei tiko ga vaka na vatu dina, se na biau mai wasawasa ga. Na veibiau malumalumu kina, dredre ni yavalati ena cau. Na qai sureta na italatala ni tabacakacaka. Sa na qai mai tinia na noda veivakalotutaki ena imatai ni bogi. Sa tu cake. Sa lagati na sere qo vua na Kalou. Malumalumu kina, dredre ni yavalati. qai vakaevei me tauri na kena iVakabula, Jisu Karisito na vatu dede tiko ga me noda vakabauta, me da tukuni keda kece ga, me da raici koya na Turaga, Jisu na iVakacuru mai na co. Keimami vakaemeni vei kemuni na Kalou. Keimami gadreva na nomuni veivakalougatataki. Ni keimami kila ni keimami tamata ga ka vuqa na ka keimami vakacalaka kina. Edaidai e dusimaki vei keimami na itukutuku talei, koya ka dau vakavuna na neimami berabera ni yaco yani vei kemuni. Na neimami murimuri lomai keimami, na neimami nanumi keimami ga. Ia sa dina sara edaidai na Kalou, ni bula na Karisito kei na loma ni neimami bula, keimami na cakava na veika e vaka na lomamuni. Vinaka vakalevu na itukutuku edaidai, vinaka vakalevu na nodra bula. Era yaco mai me mai rogoci kemuni, nomuni tamata sa vosa vei keimami na nomuni vosa. Qai vakalougatataka na nona bula, na nona vuvale, ka vaka kina na nodra bula era yaco mai edaidai, kei ira era vakarorogo tiko mai. O ira vakarorogo tiko mai na taudaku kei na veiwakau, era gadreva tu na nomuni veivakabulai na Kalou. Keimami sa masu ena vakabauta, baleta na vakabauta ga na Kalou ni dau veivakabulai kina. Ni talevi ira na veivanua duidui era tiko kina, davo ni tauvimate mai valenibula, mai vale ni veivesu, valenibula ni mona. Sa yacovi ira na itukutuku bibi oqo. Sa nuitaka na Kalou na neimami vata na nomuni vakacegu ena buto ni bogi edaidai me rarama kina na yalo i keimami. Ni rogoca neimami masu. Ni vakalougatataka na nomuni vosa. Qai ceguvi keimami ena nomuni cegu na Kalou. Keimami cuva na masu ena vukumuni ga Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Loloma levu ni Kalou na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu. Gadreva tu na nomuni loloma levu, na nomuni veisereki me neimami vata edaidai ena veigauna kece ga ko ni kila na Kalou sa vo, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni, Jisu.